Okay, welcome everyone, מ'האלט צו שיעור מ ה, סעיף י. וואס וועט מען היינט לערנען? היינט וועט מען לערנען פון א קאפל, איינער האט א קאפל וואס איז אריינגעפאלן אין די אין א לאך, let's say צו ער מעג עס ארויסנעמען, אדער איינער וויל עפעס אויפהענגען אויפן fire hydrant אין רשות הרבים, let's say, לאמיר זען. So מ'דארף געדענקען אזוי, ווען מ'רעדט דא פון רשות הרבים, איז אונז האבן שוין געהאט גערעדט אזוי, אונז האבן גערעדט פון, אונז האבן גערעדט פון א רשות היחיד, what defines א רשות היחיד? דערנאך האט מען דא גערעדט what defines א רשות הרבים, right? און יעצט בעצם איז מען ממשיך אביסל, נאכדעם גייט מען רעדן פון כרמלית און נאכדעם פון א מקום פטור, א פטור איז מער ווייניגער פטור מען קען עס לייגן, so ס'ווערט די גאנצע צייט געברענגט מקום פטור, מקום פטור מיינט ס'איז מותר אז ס'איז פטור און אויך מותר, פארקערט פון אסאך פלעצער ווי עס שטייט אז ס'איז פטור מיינט פטור אבל אסור, מקום פטור מיינט אז ס'איז טאקע מותר צו לייגן דארט למעשה. So מ'דארף זען ווען איז מותר. So וואס האב איך געוואלט זאגן דא? אה, שוין, I lost my, שוין, פארגעסן וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען. Okay. So דא גייען מיר רעדן פון א א פאל ווי let's say איינער וויל אריינלייגן עפעס אין א פאל וואס איז אין רשות הרבים, צו קענסט ארויפלייגן אויף א fire hydrant, אזא זאך, צו ס'איז מותר צו לייגן דארט אדער נישט. אה. אבער וואס איך האב אנגעפאנגען צו זאגן איז, ווען מ'רעדט דא פון רשות הרבים, רעדט מען פון א עכטע רשות הרבים. that means א רשות הרבים וואס let's say וואס יעדער איז מסכים, right? Let's say מ'האט נעכטן גערעדט, let's say 16,000 מענטשן גייען אריבער יעדן טאג, כאילו עס דארף זיין א עכטע רשות הרבים, קען זיין די הייסט האלטסט אזוי ווי ר' משה איז א עפעס אנדערש א רשות הרבים, אבער עס דארף זיין א עכטע רשות הרבים, און דארט גייט מען רעדן וואס זאל זיין די דין let's say אויב ס'איז דא א שטעקן וואס שטעקט זיך ארויס, אדער א fire hydrant וואס שטעקט זיך ארויס פון רשות הרבים וואס איז די דין? אבער אויב דיין רשות הרבים איז א כרמלית, וואס דו רופסט רשות הרבים, וואס איז רשות הרבים? סך הכל ס'איז א כרמלית, אויב וואס איז אויב וויאזוי מ'לערנט די הלכות קומט אויס א כרמלית, האט עס א אנדערע דין, און ס'האט נישט האבן די דין וואס שטייט דא, so מ'קען נישט ווערן צומישט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף קטן י, כל דבר שהיא שהיא ברשות הרבים, האסט א זאך אין רשות הרבים, אם אינו גבוה שלושה טפחים, ס'איז נישט הויך דריי טפחים, אפילו הם קוצים או צואה שאין רבים דורסין עליהם, אפילו ס'איז דערנער אדער צואה וואס קיינער טרעט נישט אויף דעם, איז חשובין כקרקע והוה רשות הרבים. אפילו ס'איז א זאך וואס קיינער וואלט נישט געגאנגען דארט, איז געווען א צייט צו זאגן עס הייסט כאילו א זאך פאר זיך, אויף דעם שטייט דא אז אויב ס'איז נישט הויעך דריי טפחים, איז די דין אז ס'איז אזוי, ס'ווערט בטל כאילו פאר די קרקע רשות הרבים, און ס'הייסט א רשות הרבים, חשובין כקרקע והוה רשות הרבים, ואם הוא גבוה שלושה, אויב ס'איז הויעך דריי, און משלושה ועד תשעה, ס'הייסט פון דריי ביז ניין, ו ולא תשעה בכלל, און נישט תשעה, און תשעה און ניין איז נישט אריינגערעכנט אין דעם, אם הוא רחב ארבע על ארבע, אויב ס'איז four by four, ס'הייסט אויב ס'איז הויעך פון דריי ביז ניין, און ס'איז גרויס four טפחים אויף four טפחים, דאס האט מען געהאט געזאגט דאס איז מסתמא 14 and half איז it? הוה כרמלית, הייסט דאס א כרמלית? ממילא, let's say if you have a fire hydrant אין א עכטע רשות הרבים, עס די קען אויף אויפהענגען דארט, איך ווייס עפעס וואס די האסט ביי mistake געהאלטן אויף זיך, קענסטו דארט אראפלייגן. ואם אינו רחב ארבע על ארבע, הוה מקום פטור, און מעג עס דארט ארויפלייגן. לאמיר זען, זאג מיר שוין ווי דו ביסט דא. אפילו הם קוצים, די כל פחות משלושה קיימא לן, דאינו חולקת רשות עצמו. Anything וואס איז ווייניגער ווי דריי, ווייסט מען אז ס'צוטיילט נישט די רשות, איז בטל לגבי רשות הרבים. ס'ווערט בטל, ס'הייסט איין זאך אזוי ווי די רשות הרבים, ואם הוא גבוה שלושה, אויב ס'איז הויעך דריי, איז געשטאנען פון דריי ביז ניין, דאז אין רבים יכולין לדרוס עליו, ווייל ס'איז גענוג הויעך אז ס'איז שווער צו גיין דארט. מצד גובה, נפקא ליה מרשות הרבים ולכלל רשות היחיד לא בא עד גובה עשרה טפחים. ונתנו עליה חכמים, ביז צען טפחים הייסט עס נישט קיין רשות הרבים. ונתנו עליה חכמים שם כרמלית, שהיא רשות הרבים, רופט עס א שם כרמלית, שהיא רשות לעצמו ואסור להוציא ממנו לרשות היחיד, פון א כרמלית טארסט נישט נעמען צו א רשות היחיד און רשות הרבים, ביידע נישט. ואם אינו רחב ארבע על ארבע, אפילו אם אורכו, ס'איז נישט גרויס ווי פיר אויף פיר, אפילו אם אורכו יותר מארבע טפחים. Let's say דו האסט א bench אויף Coney Island Avenue, יא? לאמיר זאגן Coney Island Avenue, מ'האט געהאט געזאגט מענטשן אז ס'איז דא מענטשן וואס האלטן דאס, ס'איז דא זייער אסאך מענטשן וואס פארן דארט אריבער, און Ocean Parkway, I'm sorry, I'm sorry, Ocean Parkway, Ocean Parkway, so דו האלטסט Ocean Parkway let's say איז א רשות הרבים, און ס'פארט דארט זייער אסאך, און מ'רעכנט let's say מענטשן אין cars also. און דו האסט דארט א bench, now און די bench איז let's say נאר 3 טפחים ברייט, אבער די לענג איז 6, דאס הייסט ער קען לויט דעם וועגן דעם רעכענען אז ס'הייסט א 4 by 4, די תירוץ איז, לא מצרפין זה לרחבה, דלא נחשבת רשות לעצמו, אלא אם כן יש בו ארבע טפחים באורך וארבע ברוחב, ס'דארף זיין 4 טפחים by 4 טפחים, קענסט נישט זאגן אז ס'איז לענגער ממילא איז דא מער. תשעה איז געשטאנען דא, דאס גייט ארויף די נעקסטע. ואם הוא גבוה תשעה, אויב ס'איז הויעך 10 טפחים מיט צמצומים, אויב ס'איז פונקט 10, יעצט זייער שווער עפעס זאל זיין פונקט 10, נאך דערצו אז מ'גייט דא רעדן פון א זאך וואס איז let's say א שטיין, וואס יעדער לייגט אראפ זיין זאכן דארט, יא, most times א שטיין איז נישט פונקט די same size איבעראל, איין פלאץ אביסל העכער, אביסל קלענער. but קען זיין אויב ס'איז דא איין חלק וואס איז 10, 9 פונקט איז אויך אזוי. so לאמיר זען. תשעה טפחים מצומצמים, אויב ס'איז פונקט 9 ורבים מכתפין עליו, ס'דא אסאך מענטשן וואס זיי לייגן אראפ זייערע זאכן דארט, הוי רשות הרבים, אפילו אינו רחב ארבע, אפילו ס'איז נישט ברייט 4. that means, let's say ס'איז דא אינמיטן רשות הרבים, איז דא א גרויסע שטיין, איז נאר 2 by 2 טפחים, אדער 2 by 3, אזא געדאנק. ס'איז נישט 4 טפחים, אבער מענטשן נוצן עס זיך אפצורוען. ס'איז א נארמאלע זאך, דאס איך ווייס איז פונקט אין די right spot, ווי מענטשן, איך ווייס, מ'האט נישט קיין כח צו walk ן, געבט מען זיך דארט א זעץ אוועק, אדער מ'לייגט אראפ די briefcase דארט, און אזעלכע זאכן. איז אזא פלאץ העט הייסן א רשות הרבים אפילו ס'איז נישט ברייט. וואס די ווארט? די ווארט איז ווייל די עולם נוצט עס. און וואס די ווארט אז ס'דארף זיין דווקא 9 טפחים? ווייל 9 טפחים איז פונקט די right measurement צו זיין נישט צו הויעך און נישט צו קליין. so, if you can ever work for די שטאט, וועסטו וועלן וויסן, זיי ווילן מאכן אזא מין bench, וועסטו וויסן דא דא שטייט measurements 9 טפחים פונקט, נישט מער און נישט ווייניגער. כ'ווייס נישט אבער וועלכע טפחים עס נוצן, אבער ווייס איך, חיים נאה, ר' משה, אדער חזון איש, שוין, I don't know what you got. זאגט די הייליגע משנה ברורה ביז דא, איז געשטאנען דא אזוי, אויב ס'איז 9 פונקט, די שיעור זה, דרך בני אדם רשות הרבים לכתף עליו, דעמאלטס מענטשן זעצן זיך דארט אוועק צו לייגן זייער זאכן, דהיינו לא גבוה, לא גבוה ולא נמוך, אבל פחות מתשעה אינו ראוי לכתף עליו, ווייניגער ווי דעם איז נישט געשמאק, לא מהנה לשב רשות הרבים, אפילו אם רבים מכתפין עליו, אפילו אסאך נוצן עס, איז העלפט עס נישט. אזוי שטייט אין די רשב"א, מצומצם, אבל יותר מתשעה לא הוי רשות הרבים, מער ווי 9 הייסט נישט קיין רשות הרבים, אפילו רחב ארבע על ארבע, אבער אויב ס'איז מער ווי 9, אויך הייסט עס נישט קיין רשות הרבים און ס'העלפט נישט. שוין, ורבים מכתפין עליו, איז געשטאנען דא אז ס'דארף זיין אסאך מענטשן נוצן עס. אבל כשאין מכתפין עליו, אף על גב דראוי לכתף עליו, לא הוי רשות הרבים אפילו רחב ארבע. ס'הייסט אפילו דו האסט די ריכטיגע שטיין, פונקט, אבער די פאקט איז קיינער נוצט נישט, פארוואס? ווייל ס'קומט נישט אריין דארט, יא קיינער דארף עס נישט let's say אין אזא פלאץ, פאקט איז קיינער נוצט עס נישט, דאס מאכט עס אויס. פריער ווערט עס, ווען מ'רעדט פון רבים מכתפין עליו רעדט מען אז מענטשן למעשה נוצן עס, איז דעמאלטס איז דא א חידוש אז אפילו ס'איז נישט 4 by 4, עט עס האבן דעם חידוש, די איסור ס'הייסט א חלק פון רשות הרבים, מ'טאר נישט דארט אראפלייגן א זאך. אפילו אינו רחב ארבע, ס'הייסט לאמיר זאגן א מענטש וועט אדורך walk ן דארט און וועט וועלן אראפלייגן זיין רעקל אויף די אראפנעמען דעם רעקל, אפילו ער walk ט נישט קיין איין פיס, יא, עס וועט הייסן ווייטער רשות הרבים, און ס'וועט הייסן די זעלבע זאך פון ווי ער קומט, ווי כאילו ער טוישט נישט די זאך. אבער אויב let's say ס'הייסט שוין רשות היחיד, וואלט געווען א פראבלעם, ווייל ער לייגט יעצט פון א רשות הרבים צו א רשות היחיד. אפילו אינו רחב ארבע, איז געשטאנען דא אז ס'הייסט רשות הרבים, די פלאץ וואס איז מען נוצט עס אראפצולייגן, ואף על גב דבעלמא לא הוי מקום חשוב פחות מארבע, כאן דרך הרבים לכתף עליו אף פחות מארבע, משווה ליה רשות הרבים. ס'דא עפעס א גראדע געשמאקע מהלך קהילת יעקב, but I think we're not gonna have time to finish it, we have to finish it, שוין. למד היי, שוין, next, די next שיטה, ויש מי שאומר דהוא הדין לגבוה מתשעה עד עשרה ורבים מכתפין עליו, הוי רשות הרבים. ס'דא וואס א יש אומרים, די שיטה האלט אז אפילו פון 9 ביז 10, דאס הייסט נאך א אינטש, הייסט רשות הרבים. אפילו ס'איז נישט ברייט 4. ומעשרה למעלה, ווען ס'איז שוין 10, אם הוא רחב ארבע, הוי רשות היחיד. אויב ס'איז ברייט 4 by 4 טפחים, איז א רשות היחיד. ואם לאו, הוי מקום פטור. הייסט הויעך 10, let's say somebody has a fire hydrant וואס איז העכער ווי 10, אבער נישט 4 by 4, וועט עס זיין א מקום פטור, העכער 10 האט מען געהאט געזאגט איז מסתמא I think בערך 21 inches עפעס אזוי. איז הוה מקום פטור, אפילו אם יש בו מקום כדי לחוק להשלים לארבע, עט עס נאך אלץ זיין מותר. ס'הייסט ס'הייסט א מקום פטור, ס'הייסט א פלאץ ווי ס'איז מותר, קען איך הינלייגן דארט, קענסט אויפהענגען עפעס אזא רצה, האסט גענומען א ביי mistake א pocketbook קענסט דארט אויפהענגען אויף דעם. אפילו ס'איז אין א פלאץ ווי ס'איז לאמיר זאגן לעבן א וואנט, ווי אויב וועסטו אריין קראצען אין די וואנט וועסט עס ווערן גרעסער, דא אסאך מאל די שאלה צו מ'קען ארויסקראצען און כאילו משלים זיין זאל זיין די שיעור, די תירוץ איז מ'קען נישט משלים זיין, whatever דא וואס איז דא איז דא, און דאס איז נאכנישט four by four ממילא הייסט עס א רשות היחיד. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל' ה, איז געשטאנען אזוי, אויב ווייל איז דא א יש אומרים, דער יש אומרים האלט אז פון nine till ten איז עס אויכעט א רשות הרבים, היא דעת הטור דסבירא ליה, דהא דאמרינן בגמרא אמר תשעה, ובא לאפוקי פחות, דער וואס שטייט אין די גמרא נײַן מיינט לאפוקי ווייניגער ווי נײַן, לא הוי רשות הרבים, אבל יותר מתשעה אין הכי נמי, דהוי רשות הרבים כי רבים מכתפין עליו. הוי רשות הרבים, די שיטה האלט אז דאס הייסט רשות הרבים, לדין נקטינן כסברא ראשונה דהוי פוסקים חולקין על זה, און אזוי פסק'נט אויך די שולחן ערוך הרב, אם הוא רחב ארבע, היינו ארבע על ארבע, כדי לחוק, קענסט אריין קראצן אין די וואנט און מאכן פון דעם מער א גרעסערע platform, דאס הייסט מאכסט פון צוויי let's say קענסטו מאכן פיר ווייל דו קראצט אויס די חלק פון די וואנט, היינו כגון שהיה עמוד סמוך לכותל ממש, ואפילו הכי לא אמרינן חוקקין להשלים, ממילא הוי מקום פטור, ומותר להוציא בין רשות היחיד ולרשות הרבים, תירוץ איז ניין אז דו קענסט נישט לייגן דארט. אבער ווייטער מ'דארף געדענקען א גאנצע צייט ווען מ'רעדט רשות הרבים רעדט מען פון רשות הרבים א עמוד א let's say א fire hydrant וואס איז אין א עכטע רשות הרבים whatever וואס דו האלטסט א עכטע רשות הרבים אבער א עכטע רשות הרבים נישט קיין jokes נישט קיין אפשר שיטה מיט אדער וואס דו רופסט אן א רשות הרבים מיט וואס דו האסט געלערנט אין חדר דאס הייסט די רשות הרבים רשות הרבים מיינט מן הדין וואס מ'רעדט רשות הרבים, די פשטות let's say מ'האט געזאגט אז ס'גייט אריבער א פלאץ ווי ס'גייט דארט אריבער 600,000 מענטשן יעדן טאג, ווייל אויב נישט וועט האבן א אנדערע דין, א א א זאך וואס שטעקט זיך ארויס פון א רשות היחיד אדער פון א כרמלית, let's say בעסער געזאגט א כרמלית, האט א צווייטע דין, עס קען זיין ס'גייט יא א שייכות מיט די כרמלית that we have to wait two days to see. זאגט די הייליגע מחבר י א, גומא ברשות הרבים, א מענטש האט א לאך, okay so א מענטש ס'איז געווארן זייער זייער קאלט, און א די מענטש'ס קאפל איז אריין געפלויגן, איך מיין עס איז געווען windy, און זיין קאפל איז אריין געפלויגן אין עפעס א לאך, עס קען זיין א לאך פון, איך ווייס איינער וואס האט א לאך לעבן די פענסטער, יא, what's that called? די window, איך ווייס basements, whatever that's called, so די לאך וואס איז דא, מענטשן וואס האבן basements, אויף א קאפל פאלט אריין אזא זאך, און ס'ליגט ממש אין רשות הרבים, נישט אייביג איז עס אין רשות הרבים, but אויב יא, דאס הייסט אויב דער וואס שטייט לעבן דעם וועט זיין אין רשות הרבים, איז דא א שאלה צו קענסט ארויסנעמען פון דעם לאך, let's say צוריק צו לייגן דיין קאפל, אדער דארפסט אריינגיין אנטון דעם קאפל און נאכדעם ארויס jump ן. שטייט אזוי, גומא ברשות הרבים, אם אינו עמוקה שלושה, הוי רשות הרבים. אויב ס'איז נישט דריי, איז רשות הרבים. שלושה ועד עשרה, אויב פון דריי ביז 10, אם רחבה ארבע הוי כרמלית, און געווענליך די לעכער פון פענסטערס איז four by four טפחים, ואם לאו הוי מקום פטור, אויב ס'איז נישט four by four, איז א מקום פטור, קענסט עס נעמען און ארויס שלעפן מיט דיין הענט, און צוריק אנטון אויף דיין קאפ, ס'הייסט נישט האסט געברענגט פון איין פלאץ צום צווייטן. ואם היא עמוקה שלושה, אויב ס'איז 10, הוי רשות היחיד, והוא שתהא רחבה ארבע זאל זיין ברייט פיר. אויב ס'איז 10, הייסט עס שוין רשות היחיד. like we said, 10 איז בערך 21 inches בערך, I don't know, ווענדט זיך ווי, יא, וואס די שיטה איז. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל' ט', אינה עמוקה שלושה, אף אגב דעד ברחבה, דרחבה כמה טפחים, אפילו ס'איז ברייט 10 טפחים, עד עשרה, ביז 10, פון 3 ביז 10, ואפילו היו רבים משתמשין בו בגומא ההיא תשמיש על ידי הדחק, תשמיש על ידי הדחק היא ולא שמיה תשמיש, הייסט דאס אז די עולם נוצט עס נאר על ידי הדחק, ממילא הייסט עס נישט קיין חשיבות פון א צווייטע פלאץ. עמוקה עשרה, אויב ס'איז טיף 10, ואפילו מלאים מים, אפילו ס'איז זיין ברייט, אפילו זיין אנגעפילט מיט וואסער, שהדברים שאדם מסתכל בהם ורואה מה שבתוך המחיצות, אויב ס'איז אנגעפילט מיט וואסער האסטו א מקווה, און מ'קען זען וואס טוט זיך inside, ווייל ס'איז דא וואסער, און ס'איז clean וואסער. אפילו מלאה פירות. אה, I'm sorry, דעמאלטס האט עס א דין ווי א גריב, און ס'איז טאקע א פראבלעם. הייסט דאס א רשות היחיד און די רשות הרבים, אבל אם מלאה פירות, פירות איז פשט ס'איז אנגעפילט און מ'קען שוין נישט זען וואס טוט זיך אינעווענדיג, איז לא הוי רשות היחיד, כיון דאינן מחיצות ניכרות, מ'זעט נישט דא קיין מחיצות ווייל ס'איז אנגעפילט מיט פירות. ואפילו דעתו לפנותן, אפילו זיין דעת איז אויסצוליידיגן די פירות, עט עס הייסן אז ס'איז נישט קיין רשות היחיד, ופטור הזורק לתוכם רשות הרבים, איינער ווארפט אריין דארט עפעס, יענעמ'ס קאפל לאמיר זאגן, ווארפט ער אריין אין דעם גריב, איז ער פטור, פארוואס? ווייל מען זעט נישט דא קיין ווענט פון 10 טפחים. מכל מקום, איסורא יש בזה, כיון דהפירות הוא דבר שיכול ליטלו משם בשבת, וויבאלד מען קען עס אויסליידיגן פירות, איז לא נתבטל לגמרי הבור משמו, הייסט עס נאך אלץ אז ס'קען אפשר ווערן דא א בור, ממילא איז אסור צו זיין. אלא הרשב"א דווקא פירות טבולים או שאר דבר שאסור לטלטלו מבטל מחיצות דווקא די רשב"א שיטה איז אז דווקא אויב מ'קען עס נישט אז מ'קען עס נישט עסן דעמאלטס וועט הייסן אז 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 עפלעך מיט זאכן האבן באדעקט א בור, אויב נישט הייסט די בור א גוטע בור. שתהא רחבה ארבע ואם לאו, המקום טוב אפילו עמיקה 20 אמה, הייסט עס נישט קיין רשות היחיד. לאמיר זען נאך איינס, יא מחבר? רשות הרבים, אינו תוספת, אינו תוספת, אלא עד 10, אבל למעלה מ-10 הוי מקום פטור. לאמיר זען. אוי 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 אוי. זאגט ער אזוי, אז אלא עד 10, רשות הרבים, נאר ביז 10 טפחים אין די 10 אין די לופט, הייסט דאס א תוספת פון די רשות הרבים. ועל כן הזורק ברשות הרבים, איינער ווארפט עפעס אין די רשות הרבים, דבילה שמינה, א פעטע, א שטיקל פון פירות, let's say, פון געפרעסטע פייגן צו אזא זאך, צו ער מיינט anything else בעצם, דו ווארפסט anything פעט וואס קען זיך קלעבן, ונדבק בכותל, ס'קלעבט זיך אן אויפן וואנט, למטה מ-10 חייב, אבער למעלה מ-10 פטור, האסט let's say א וואנט וואס ליגט אין רשות הרבים, און דו ווארפסט עפעס ארויף אויף די וואנט, אויב ס'איז העכער פון 10, העכער פון 10 הייסט שוין נישט רשות הרבים, אונטער 10 וועט הייסן דו האסט געווארפן עפעס אונטער די רשות הרבים. הוי מקום פטור, איז געשטאנען אויף העכער 10, איז הייסט עס א מקום פטור, מען מעג. וצלוים ואפילו שם כרמלית אין חל על אבי שלמעלה מ-10, אמנם נעוץ קנה ברשות הרבים, א מענטש שטעקט אריין א גרויסע נאגל בראשו כלי שגבוה 10 טפחים ורחב 4, אף על גב שתחתיה רשות הרבים, מכל מקום הכלי היא רשות היחיד, און ס'איז זייער א פראבלעם. ס'קען אמאל זיין ס'דא די געוויסע let's say some type of mailbox maybe וואס עס האט עס ליגט אויף ליגט אויף א שטעקן, אדער איינע פון די מין זאכן וואס ליגט אויף א pole און העכער ווערט עס א גרעסערע זאך, עט עס יא האבן א פראבלעם, מ'וועט נישט מעגן ארויפלייגן אויף דעם אדער ווארפן אויף דעם וואס האט הייסן פון א רשות הרבים צו א רשות היחיד. so one one maybe one איין זאך וואס אפשר צוצולייגן פון די מ'דארף עפעס צולייגן עפעס עפעס juicy צו די נעכטיגע זאך וואס מ'האט גערעדט פון שיטת ר' משה, so בעצם אפשר איין זאך האט מען נישט אויסגערעכנט פון שיטת ר' משה איז אז נישט וואס זיין שיטה איז, די שאלה איז פארוואס מוז מען אים אננעמען? right? מ'האט גערעדט, מ'האט געזאגט נעכטן אז ער רעדט, כ'בין געגאנגען רעדן צו היינט צו איינעם, ער קען ער קען יעדע שטיק יעדע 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 תשובת ר' משה, אזוי זאגט מען אויף אים. מען פרעגט עפעס א שאלה, איך האב נישט פארשטאנען פונקט עפעס אין זיין שיטה, וועגן האט מען נעכטן אויסגעשמועסט אז ער האלט אז וואס אז אויב ס'איז דא 3 מיליאן מענטשן אין א געגנט פון 12 מיל ביי 12 מיל, עט walk ן אויפן גאס איינס פון פינף וועט זיין 600,000 מענטשן אויף אלע אויף ערגעץ וואס walk ן, that's enough ביי לויט שיטת ר' משה, דאס איז מער ווייניגער וואס ר' משה האלט לגבי איינע פון זיין טענות. כ'האב געפרעגט עפעס א שאלה, האט ער געזאגט ער פארשטייט אויך נישט, ס'איז זייער א שווערע פשט, ס'איז בעצם אסאך ראשונים שטייט ממש נישט קלאר אזוי, עס איז בעצם מ'קען מ'קען האבן שאלות אויף דעם. זאגט ער אבער, so איך האב געפרעגט, אזוי אזוי וואס איז די פראבלעם אז איינער מאכט א עירוב, וואס האט מיך אזוי אויפגערעגט, איינער זאגט א חידוש, ער האט געזאגט א חידוש, טאקע פוסק הדור אבער זאגט ער א חידוש. יא, אבער דער עומד קען זיך נישט דינגען מיט ר' משה. so, ס'איז, כ'האב געמיינט נאר אין געוויסע פלעצער איז אזוי, איך זע עס איז דא אסאך, זיי, איינע פון זייער גרויסע טענות איז, אז אויב מ'האט געפרעגט ר' משה און ס'האט אים געבאדערט זייער שטארק, געזאגט קלאר מ'טאר נישט מאכן, טאר. טאר מען נישט מאכן, אזוי האלטן זיי, so דאס איז א new שאלה הער, אויב א פוסק הדור זאגט ער, פרעגט אים אויף עפעס, און ער פסק'נט מען טאר נישט מאכן דארט א, און אויב ס'קומען אנדערע אידן אויך גרויסע תלמידי חכמים צו מען מעג זיך דינגען אויף אים צו נישט, א נייע שאלה, קען מען זיך דינגען אויף א גדול הדור אדער נישט? אה, ווייס איך נישט, דארף מען נאכקוקן אפשר. אין די סנהדרין איז געווען אז סנהדרין פלעגן פסק'נען, אפילו די ראש סנהדרין, שטאנד ראש סנהדרין פלעגט מיין איך פסק'נען די לעצטע. כדי אז יעדער זאל זאגן זיין דעת. ס'הייסט ס'קען זיין איינער וואס איז זייער זייער גרויס, און קלענער האבן עס, that's it, די אנדערע האבן געדארפט זאגן זיי, מ'האט געוואלט הערן פון יעדן איינעם וואס זיי פסק'נען, און קען זיין מ'האט געדארפט פסק'נען פארקערט. okay, אבער אזוי האבן זיי געהאלטן. okay, א גרויסע גרויסע שכוח.